Kui ma veel peaks kuulma sellist küsimus nagu, millal uus video? Kassid ära või? Ja siis ma kassin ära. Me oleme alates neljapäevast on meil siis 4 videot siin kanalil ja 2 videot teisel kanalil. Nii et mõtleme, meil on peaaegu daily upload. Saad aru või? Aga kindlasti on küsimus, millal uus video seda. Ja kus mu tool on? Tool tuleb. Tuleb. Läheme pärast seda shoppama. Aga eelmises videos te ütlesite, et te tahtsite siis teada, mis siis nendest osaletest saanud on niimoodi põgusalt. Kus see kommentar siin oli, et kuna te saate kogu info nendest inimestest teada, siis võiks mingi lühikokkuvõttega enne osaalgust olla. Ei pea midagi väga privaatselt olema, lihtsalt ikka koos laus uus laps vangis. Okei, okay, no sõnaga eelmistega oli tegelikult see, et Taavi Rene on ju abielu Siretiga ja neil on veel üks laps. Vähemalt peaks olema. Jah, siis keegi võitsid Facebooki lahti ja siis saisad informatsiooni. Jah, meil saadeti rõvedal skriina. Ja tõesõnaga nende ikkagi see kooselu sai õnneliku lõppu. Jätku. Aga ei, ma mõtlen, et nagu abielu on ikka lõpp, vaad selles mõttes. See oli joke, aga... Nii et täna siis jätkame kõigi leemikud tõe hetkega. On meil veel midagi? Aga tänane päev on siis, kui täna tuli sinu teisele kanalile tuli video välja, siis nii palju on siis juba toimunud, et sa said oma selle Saabredditi kanali või? Vist, jah, mingisugune Saabreddit, siis kui sa pole seda teise kanali videot näinud, siis me vaatasime selle Eesti Redditit, mis siin toimub, mis seal räägitakse. Ja siis ilmselt nüüd ma arvan selleks hetkeks on juba meie Saabreddit ka olemas. Ma ei tea, kuidas see siin käib, aga midagi ma ilmselt teile nagu siis jätan, te saate siis selle Saabreddit teiga joinida ja igast mingisuguseid meeme, mida iganes postitada. Nii et paneme selle asja huugama, mis iganes Reddit nimi. Andrei, jääme, teeme nii nagu midagi eelmine kord, kõik meie vaatajad teavad täpselt mängureegleid, pole mitte mingit küsimust ilmselt. Seega vaatame üle, kes on saates külalised ja lähme küsimuste juurde. Jah, tänases videos siis on meil selline tegelane nagu Margus Männik, kes on 30-aastane laotööline ja ta on vallaline ja temaga on seekord kaasa siis selline saits. Tagem tuttavaks nende inimestega, kes on sul täna stuudios kaasas, kes tulid siia diivanile kuulama sinu kohta tõde ja neil on ka võimalus, kui vaja sekkuda. Saame tuttavaks! Tere, mina olen Andrus ja ma olen Marguse sõber. Tere, mina olen Jarko, Marguse sõber. Mina olen... Milvi, Markus ja ema. Ema, ma tahan nukkusuistet. Ema ütleb, et meil on nukkusuiste kodus. Nukkusuiste kodus. Ma ei tea, ma ei näe sarnasest, aga... Veits nagu oli, ma ei tea, mul kohe esimese nagu selle täna tekkis. Ühesõnaga, need kolm, tema siis kaks sõpra, üks ema, ainult üks. Kaks sõpra ja ema. Sorry, sõbra, ma lihtsalt ütlen. Me oleme natukene täna raskes konditsioonis, aga ikka, me oleme siin, nii et kui me midagi valesti ütleme, siis andestage palun meile, meil on väga raske olla täna. Läheme mängu. No onju veits, no. Jah, nüüd ma pean võibolla tõesti, et natukene midagi võibolla. Reaalselt, no. Uku suviste from wish. Küsimus number 1. Kas sa arvad, et sõjavägi teeb poisist mehe? Ei. Vau, kui kiiresti see vastus tuli. Teeb siis või? Ei, ma ei usu. Miks nagu, see annab sulle mingisugused, kus ma siis ütlen? Kui sa ei ole varem pidanud. Nagu liit. Meie mõlemad kui kaitseväes käinud inimesed. Ei ole tegelikult, ei ole. See on nii naljakas. Mida sa räägid? Tegelikult on see, et... See ei ole häbi asi öelda, et see ei ole kaitseväes. Absoluutselt mitte. Selle on omad põhimõtted, miks sa ei lähe sinna. Minul on tervislikud. Samamoodi ka mul. Ja teiseks on see, et mida see kaitsevägi sus on selles mõttes, et mis ta sus nagu... Kui sa ise oled mõku, siis sa jääd üle lõpuni mõkuks. Mida ta sus nii palju muudab? Jah, ta loob sulle mingisuguse rutiini enne. Sa pead selles kinni, sa pead selles rutiinis olema. Jah, on küll, et sa oled mõku, no. No, ma ise arvan, et ei ole, aga okei, ma ei tea, mis sa arvad siis? Ei no,
see mingil määral kasvatab sind absoluutselt. Ta ongi see, et nagu ma ei ole käinud, ma ei oska öelda selles suhtes. Me olemegi ilmselt mökkud praegu sinuga siin istuma, mingi vaatame mingit tea hetkel, me kõvad vennad enda vast, aga ei ole tegelikult nagu seda kaitseva elu nagu näinud pealt. Aga ma ei tea. Ma arvan, et... No ma ei tea, nii palju kui minu kõrgu sõbrad on käinud, on öelnud, et see on 11 kuud aja raiskumist ja kogu lugu. Aga lihtsalt ainuke positiivne asi, mida ma olen kuulnud, on see, et saab väga palju sükseid uusi sõpru ja tuttavaid. See on nagu see, mis endale nagu on meeldinud. Okay. See vastus on tõde. Kuidagi viisi ometigi poistest ju mehed saavad. Sina pole Kroonus käinud. Õnneks ei ole tõesti, jah. Kuidas sinust siis mees sai? Sündisin nagu mehena. Sündisid nagu mehena ja arvasid, et Kroonut pole vaja. Jah. Mida sa siis neist? Mul oli lihtsalt see, et mind ei võetud. Ja... Ala nägemise tõttu, aga ma oleks midagi muud välja mõelnud, et ma poleks nagu nidasud minna. Nüüd on mul silmad küll kolas. Selge pilt, lähme... Kus on ikka skeemitatud nagu? Õnneks vaata, mina ei pida, mul reaalselt, mul nagu kuuleli mingi diagnoos on ju, arstid vaatasid, persse sind ei võtta, ongi kõik vaata, aga nad... Kus ma ikka tean tegelikult ka oma tuttavatest, kes on nagu mingi rõvedalt skeemid ja mingisugused kõik mingid depressioonid, mis ei ole muidugi naljas, aga mingid siuksid, mingi skeemitatakse. On ka mulle siuke mind, kes oli alakaaluline aine. Ja nagu, kui sa põhimõtteliselt kolm korda ilmud, see alakaalus ilmud nagu sinna sellesse komissiooni aine, siis nad lihtsalt sa automaatselt pärast kolmand korda enam ei võta. See on kõik siuksed skeemid, lihtsalt nagu see on nagu next level. Jumal täna, mina ei pidanud siukse asjaga tegelema. Mõtle, et su käes küsib sellise küsimuse mees, kes on käinud missioonil. Jaa, sa oled mingi, et õnneks pole käinud. Ega nagu nad kuvitada. Ema juurde, mis puudutab sinu ema Milvit. Ta on sul saates kaasas, ta on sul hoolitsev ja hea ema. Küsimus number 2. Kas sa elad ikka veel oma vanemate juures? Sest nii on sulle kõige mugavam. Jah, kahjuks küll, jah. See vastus on tõde. Ebamugav see just ei ole, selles mõttes, et... Ei, kõik on ette taha ära tehtud, aga ei, selles just tegelikult, mis mina arvan, on see, et täiesti savi tegelikult, kui sa nagu isegi, nagu seal ei tuleks nagu piinlikust tunda, kui sa reaast eladki, nagu oled 30 elad veel nagu vanematega nagu selles suhtes, et kui on nagu perises situatsioon, see on perises, saad aru, nagu see sõltub võib, noh, see võib olla ongi, et meie standard, nagu elustandardid on praegu nii kõrged, et sa pead olema 30, et sul maja laps, sa pead miljonär olema, aga nagu, kui sul on nagu seis raske, aga see ei ole häbi asja elada vanemate juures, noh, saad aru? Ja. Võiks muidugi oma elu olla, aga nagu sellest mina ütlen seda, nagu, kui on reaalselt nagu sit situatsioon, kus nagu, ma ei tea, mis muidugi tal on, aga nagu, see ei ole üldse minu arust nagu häbi asja elada niimoodi. No võibolla vaata hästi palju sellised olukordi, kus reaalselt vanemad või ema või et keegi vajab ka mingisugust abi vaata või, või mingit sugust. Antud hetkel ei vaja, aga nagu ma räägin, et nagu tegelikult on fine, aga... Aga ma räägin, meie elustandardid on nii kõrged kõikidel ongi, lihtsalt sa peadki olema mingi successful mingi miljonär kuskil 30-neks. Aga noh, sõnaga, ma olen saanud sellepärast siitaks palju puid. Just nagu ma ise olen üksi sellest sõttes. Ma tutvustan teile seda tegelast siin stuudios. Niisugune nupp. Margus, ma võin sulle öelda seda, et nende valedetektori testi tulemusi sina ei tea. Nagu hakkasin mõtlema, et need toolid, mille peal nad istuvad, ei näe. Nad ei näe üldse mugavad välja. No, mis nagu see siin. Nagu see siin, ma arvan, sinu omal veel parem. Ma ei tea, jah. Nagu mingi siuke, vaata, nagu reaalselt, nagu, kui sa saad istuda selline, nagu, praetakse lihtsalt mingi tund, 45 minutit järjest, et sa oled istud mingi ka mingi kordi laua peal. Ma küsiksin sinu ema Milvi käest kõigepealt, kas Margus on majanduslikult mõtlev mees? Mitte eriti. Mitte eriti, milles see väljendub? Raha raiskamises. Raha raiskamises. Kus on ikka nagu sõnastus, majanduslikult mõtlev mees. Ja no ema oli just ikka päris konkreetne sellega, et ta pigem ikka ei ole. Kas töökohal, kus ta praegu töötab seal laomehena, on võimalik teenida nii palju raha, Margus, et seda on võimalik millegi sellise peale raisata, et emale tundub, et sa laristad rahadega? Jah, kindlasti on. Oled sa emaga nõus? Kahjuks küll, jah. Kahjuks küll. Mis on muud üle jääb. Ma küsin sult järgmise küsimuse. Kas sulle tundub, et elad pidevalt üle oma võimete? Jah, tuleb tunnistada, et see on niimoodi.
see vastus on tõde. No lihtsalt Andrei, vaata, mäletad ka ühes osas, see oligi see, äkki oliks see Gabriel, küsiti neid raha küsimusi Eesti palju ja vaata, see oligi see, et kõik tahavad näida paremat, kui need tegelikult on, vaata, tahavad näidata, et neil on rohkem raha, kui tegelikult on, siis palun ärge tehke seda, see ei ole mingil mõtet, see ei tule päeva lõpuks, mitte kellelegi kasuks, kõige vähem tuleb see sulle endale kasuks. No. Täiesti mõtetu tegevus, no. Et reaalselt see. Aga samas mõnedele meeldib see, et kui sa mingi faatad ja oled mingisugune... Aha, see või? Saad aru? Mm-hmm. Mõned reaalist on, aga õnneks, mis minule tegelikult meie satsi puhul meeldib ka, kui meil on nagu suur punt, kellega me chillime. Me oleme kõik nii lihtsalt inimesed, meid ei koti absoluutselt mingisugune, ma ei tea, kui keegi tuleb mingi fleksi või mingit asjadega, vaata absoluutselt ei huvita kõik mingi... Selle pärast, et meil pole neid asju mitte kunagi olnud ja selle pärast ei oska nüüd ka nagu hinnata, et meid oleks nagu vaja või see oleks nagu vahe või... Me oleme lihtsalt Eesti maapoisid. Üks on nii kärdlas, teine on jõgevalt. Järgmine kord paneme selle eelmis... Mis videos seal oli? Võsapetsi videos oli see Hiiuma, see... Mm-hmm. Ma panen endale jõgeva ja sellist muunave siin. Tähendab see seda, Margus, et sa ei kogu raha mustadeks päevadeks, vaid ostad endale ilusaid edevaid asju? Ja, tegelikult võib-olla mitte asju nii väga, aga võib-olla lihtsalt väljas käimist ja niimoodi lihtsalt... Lihtsalt käid väljas ja lööd lihtsalt raha sirgeks? Ka nii võib öelda, jah. Mille peale sul kõige rohkem raha kulub? On sul mõni selline püsikulu? Ma tean, mille peale näiteks mul kulub päris palju raha. No. Ma lihtsalt huugame sükses kohvikus nagu on oopium. Ma ei tea, mis sa pead maksma meile nüüd promo eest. Ma lihtsalt, kui sa vaatad selle panga appi lahti, siis näed, et sa lihtsalt võid kerida. Tšing, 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 näinud kõik miinud. Ja kui sa oleks ainult mina, et noh, tema ka nagu. Ja veel mingi meie viis sõpra, kellega me selle ülepäeva käime. Me kõik veits nagu ikka laristame, kui tegelikult saaks rahulikult ala kodus siia. Meie suurim väljaminek on lihtsalt väljas söömine. See on suht igapäevane tegevus juba, see mis on suht karm. Aga mulle meeldis selle Marguse puhul see, et ta nagu ta laristab just nii palju, teiselt ta lihtsalt tulnud mitte ühtegi vastust ka, mille peale ta siis nagu raha kulub. Kas sa oled võtnud SMS-laenu sellepärast, et keegi teine sulle enam raha ei laena? Vaat siin juba hakkavad küsimused väikselt nagu sujuvalt minema päris ja muidugi küsisemaks. Ja Hannes ei küsi neid küsimusi lihtsalt küsimise pärast, vaid sa ilmselt on mingi taustene ja noh, saame näha. Jah, seda on juhtunud. See vastus on tõde. Võib ma räägin kaks sõna su sõpradega. Aga palun. See on aga... Või ma räägin kaks sõna su sõpradega ütlemine? Ei või, näe. See nagu eos ma arvan, ta läheb sinu nende juurde. Miks ta sõbrale raha ei lae? Ma vaatan, see SMS-laenud tunduvad nagu nii easy way out inimestele. Aga pärast... Pigem ei ole. On väga raske seda välja saada. Et nagu ka tema nüüd. No vaata, mis sõbrad siis? Mis sõbrad kastab? Millega ta sõpru vesitab? Mis on sõbrad? Sõbrad! Kui Hannes Võrna tuleb niimoodi minu juurde. Sõbrad! Ma esituks ennast seal samas diivanil täis lihtsalt. Saan aru, et teil on selleks mingisugune põhjus, et ta peab võtma SMS-laenu, sest et teie talle enam ei laena. On see nii? Põhjus on jah selles, et see laenamised on nagu nii pikaajalised juba olnud, et see väsitab lihtsalt ära, ütleme, et mitte võib-olla summades pole siia lihtsalt nagu põhimõtteliselt. Noh, on liiga palju jama eelnevalt olnud nendega, nii et noh, võib-olla väga haeva, mingi väga kriitiline olukord, aga noh, üldiselt ei taha laenata. Kas ma võin küsida, kui palju sa oled annud kõige suurema summa laenuks? Mis on siiamaani kusagil õhus? Ei õhus, ei ole midagi. Kõik on makstud? No siis on hästi ju. Aga kui suur see kõige suurema summa oli, mida ta tuli hädaga küsima? No mingid mõned tuhandedega, see on ju väga palju ei ole. Mõned tuhandad väga palju ei ole, aga kui seda võtta SMS-laenukulul, siis on see küllaltki suure intressiga väga valus summa. No ütleme nii, et oleks võimalik ka kindlasti nii elada, et ei oleks vaja üldse neid laene võtta, aga noh, ütleme... Tema elustiili juures mitte? Millegi pärast on see elustiil selline, et neid on ikkagi vaja mingil hetkel.
Kas sa oled hasartmängudega korraga rohkem? Okei. Nüüd on SMS-rahade ja laenamiste teema on selge, kuhu see raha läheb. Selge. Mõtled odalähel 1000 krooni. Praegu on see siis mingi mitukümmend euri, siis mingi 64 euri või? Jah, umbes nii. Mitte midagi. See on nagu pähklid rahas, et seda nagu ei olegi. 1000 krooni oli nagu päris korralik. Tolla ikka oli, No, et seda ikka nagu oli, jah? Ja rääst 64 praegu nagu ei ole mitte midagi. No me käime oopimis on 64 nagu näkku. No selles mitte päris nii palju, aga ikkagi nagu. Et vahed on kuidagi nii suured. Jah. 1000 krooni maha mänginud. Jah. See vastus on tõde. Oled sa kunagi Margus hasartmängudega võitnud ka? Olen. Kasiinos. Kui suur on olnud sinu kõige suurem võidusumma? 6000 millegiga. 16000? 6000, vabandust. Kui suur on olnud sinu kõige suurem kaotus kasiinos? Ühel päeval. 5000-ga vist. 5000-ga. Aga üldse kokku, oled sa rohkem kasiinos võitnud või kaotanud? Mis te arvate, mis see vastus on? Hannes, noh. Kui kasiino töötaksin teispidi, siis... See mõks kõiki ammu rikkad juba reaalselt. Vaata, ma ei ole üldse, ma ei käi üldse kasiinos, ma olen Eestis võibolla ühe korra käinud kasiinos ja niimoodi ka, et lihtsalt vaatamas, kuidas mu sõbrad mingi mängisid. Aga nagu me USA's käisime selles, mäletad, see oli ju see... Hard Rock seal selles kafe, kasiino, Fort Lauderdale'is. Väga ilus maja, mingi gitarri kujuga, vaata. Ja seal oli see, et sa lähed sinna nagu kasiinosse, see on vibe. See on nagu, kui nagu teile filmide sa näete, nagu need Las Vegases, need asjad on. See on nii äge selles suhtes, et mitte isegi, et mul tekiks mingi sõltuvus, aga lihtsalt see kogu see elu ja melu seal on nii fucking äge. See oli ka päris pull, et me läksime sinna sisse, vaata. Ma olen ka Eestis käinud, ma olen ka mõned korrad siin Hiltonis ja pundiga nagu lähed. See pole absoluutselt nagu võrreldav ka. Siin on nagu see, et sa lähed kuskil, siin nagu sa lähed nagu urkasse vaata, veits nagu kalle panna. Jah, seal on nagu mingid lühtrid, kõrged laed, mingid nagu sajad mängulauad, nagu tuhanded inimesed. See on nagu hoopis midagi muud. Lihtsalt me praegu tekitame rõvedalt inimesed, kasiinas see minek, kui seda tunnetavad. Aga lihtsalt olge mõistlikud. Ärge Eestis minge, sest ei ole nagu päris see, me räägime kõige USA's praegu. Olimpik ja kõik need hakkavad vihkama end pärast seda vaata. Tulge äkki, räägime läbi. Vihkavad koini meile meid. Julged sa öelda, kui sa kokku liidad, kui suur see summa umbes olla võiks? 15-20 000. Umbes 15-20 000. Nüüd enam ei käi ammu. Ka see ei ole väga väike raha? Ei, ennast mitte. Margus, kas sa oled mõelnud, et pärast seda saadet võid sa kaotada mõne oma sõpradest? No see vist võiks nagu loogiline olla või ei või? No oleneb, mis küsimusi... No nemad, ta ju teab vaata neid asju, küsimusi. Nagu see, ilmselgelt sa lähed sinna nagu ikkagi... Et nagu ma kõige esimese saates ütlesin ka, et selle saate nagu mõte on see, et lihtsalt sa huijad inimeste eluga ja rikud rõvedalt neid ära vaata. No ma eeldan, et jah. See vastus on jah. See vastus on pigem jah. Jah, ma olen küll mõelnud, et see võib nii olla küll, et siis jah. See vastus on... tõde. Huvitav, kuidas siis nagu teistele vaata, et ma ei tea, kuidas tema on sinna, aga kuidas veel teistele on, keda me oleme vaatanud, et kas nad on siis nagu seal, kas on tülisid tekinud või ei ole või ühte me ju teame ka, et ikkagi meie lemmik Viktoriakene, siis see läks ikkagi lahku ära Gabrieliga, aga teisi nagu me ei tea. Jah, vaata, see on siuke sade, mis nagu paratamat tekitabki sellised pingid ja suure tõenäosusega, et minnaks ikka nagu tüliga. Ikka tüliga. Küsimus number 9. Kas sa oled kunagi tundnud, et enamus inimestest on homofoobid? Või what? Keivist. Okei, väga huvitav turnaround meil siin. Jällegi ta ei küsiks seda küsimust niisama nagu. Okei. Ma tahaks arvata, sest see oleks nagu väga rändam, ei või? Jah, okei. Et just kui tema vastu vaata. Jah, ta ei. Jah, on küll. See vastus... on tõde. See oli Andrus või Andres, see üks plaks. Oskad sa
oskad sa näiteks silma järgi sattudes mõnda seltskonda, vaatad inimestele peale ja sa väidad, et sa oskad öelda, et see või see on tõenäoliselt homofoob? Nii ja naa, sõltub olukorras, mitte alata. Pakk, mis küsimus? Tõsnaga... Mis nüüd Hannes järgi, mis Margus peaks mingi homofoobide ekspert olema? Aga lihtsalt, ma ei saa... Tere, Andrei! Tere! Homofoob! Ma tunnetasin! Ma mõtlesin, et kas sa nagu ise natult siis niimoodi, tere, Robin, homofoob! Nagu, ma mõtlesin, et seda nagu niimoodi, ei määnud. Ei, nagu mina olin siis Marguse rääli. Aga vasta võimalt küll, jah. On mingi teatud tüüpi inimesi, kelle puhul sa eksimatult võid öelda, et see on ilmselt homofoob. Jah. Mille järgi seda ära tunned? See on hea küsimus, aga ma arvan, et on tavaliselt sellised... Valge särk ja mustad püksid. Uus lipse ja viimise süles. Mis küsimus näe? Raske, jah. Ma lihtsalt, ma eos ei taha teada, kuhu see nagu läheb ka lihtsalt teades seda, mis vaata meil eelmine saade. Ei, see, kus oli see Veigo, või? Seal oli ka vaata, mäletad, et kui küsiti, et selle kooselu seaduse kohta vaata. Ja siis, kuidas nagu siis, noh, Veigo, nagu siis Hannes nagu reageeris ka sellele, vaata. Ta oli mingi, selle vastuse eest ma annan küll sulle 25,000 krooni, vaata. Ma nagu ei taha teada, mis siit, kuidas siit nagu edasi läheb. Nii nimetud, need, kes ennast meheks peavad. Nii nimetatud need, kes ennast meheks peavad. Ja. Rohkem meheks, kui nad võib-olla tegelikult mehed on. Enamasti kipub see nii olema küll, jah. Seal diivanil istub sinu sõber Andrus. Ja. Millest te räägite, kui te kokku saate? Millest me ei ole rääkinud, jah. Me oleme kõik sellest rääkinud, jah. Alatis ma ei tea. Maailma tekkest, kui nii ma ei tea, tuumama füüsikani välja vist. Väga tore. Maailma tekkest. Tuuma füüsikani. Ma juba vist kujutan ette, kui see küsimus läheb. Wow. Kas me oleme nagu selles mõttes? Hannes, nagu me kõik teame, see on kuldreegel. Hannes ei küsi asju niisama. Ta ei ole nagu lammist mingi. Su sõber Andrus. Kuidas te temaga läbi saad? Siin on mingisugused need gay relations, sa arvad, jah? Kas sul on olnud kunagi seksuaalfantaasiaid oma sõbra Andruse suhtes? Üks tuudio läks ka aga asja, ütle mulle, et sa oled aastas 2008, ütlemata, et sa oled aastas 2008. Kui sellele küsimusele nagu reageeritakse niimoodi. See nagu sellest... Vau, see on nagu päris julge ikkagi selle aja kohta. Marguse ja Andruse nahas ei tahaks absoluutselt hetkel olla. Või noh, tollel hetkel seal, see on ikkagi nagu... Väga, ma räägin, väga julge oli. Tollel väga julge otsus näha. Jah, on küll olnud. Kas sa kuulsid, mingi naine oli seal kuulab olla seda? Jah, on küll olnud. Ei! Fuck! No. Äkki ta paneb, vaatame. Äkki ta võtab seda nuppu. Ja kui reaas. Just on vasemus küsimus. See on... Samasugune või? Jälle. No vaatame. See vastus on tõde. Ma pean ütlema, et ma ilmselt ei ole nii hea inimeste tundi. Tõenda mingi jess, minu suhti seal on olnud. Nagu. Mina ei ole seotud. Aga no, jah, vaatame, mis Andrus selle peale kostab. See tundub natuke huvitav praegu. Ma ei loe praegu Andruse näost välja, kas talle tuli see pigem meeldiva või ebameeldiva üllatusena. Siin üllatus küll mingit ole, me oleme sellest ise rääkinud ka, tähendab, et siin küsimus ei ole selles mõttes. Et... Ema, nagu mis siin toimub? Miks ma midagi ei tea? Kust äkki ema just ei tead, et kohe on gei? Võib-olla, ma ei tea. Aga no vähemalt nagu see nagu, ma ei tea, et vist on nagu oma läbi räägitud, nagu see on chill. Kauges minevikus, kui me selle ülikoolis tuttavaks saime, siis noh, siis need teemad ilmselt ei olnud veel esile kõrki, nii et siis hiljem siis ta rääkis nagu, et oli... Midagi unes näinud? Kui ta hakkas avastama ennast, siis ma ei tea, kas unes, aga kades, jah.
See tähendab seda, Andrus, et sinu puhul ei ole mitte mingil juhul juttu homofoobist. Sa hea meelega kuulad oma sõbra ka need selle teemalised jutud ära. Tähendab ütlema, et teeme, miks ei ole mitte homofoobia, vaid ütleme, et on igasugused inimesi, kes võivad olla väga vastikud ja kes võivad foobaid tekitada, nii et tema puhul kindlasti seda homofoobiat ei ole, aga teiste puhul ma ei välista seda. Tegelikult ei ole ju küsimus inimeses, kes ta on. Kindlasti mitte. Millest muus. Läheme edasi teissuguste teemadega hoopis. See tuleb... Andrus, väga mõistlik juttu ajab, väga arusaadav, lihtne, ja, lihtne mõistlik. Ilmselt nagu, mul on nagu hea meel, et Margus on selline sõber, kes kunagu ikkagi nagu toetab. Ikka tolle ajal ikka ka, kui sa olidki nagu homoseksuaal tolle ajal ja niimoodi veel avalikult ka ja tult saatesse ka sinna. No. Väga aus Andrus, või Andres, Andrus. Andrus, Andrus. Andrus, respekt. No. Et ma arvan, et seal tolle hetkel, jah. Nagu sa ütlesid, et aasta 2008 tulla niimoodi siis kapist välja, on ikkagi, Eestis ka, yeah, on ikkagi suht raske. Kas sa oled kunagi mõelnud, et oleksid pidanud sündima hoopis naisena? Jälle see sama naine karjus selle aga. Talle need küsimused vist üldse kohe ei meeldi. Ei, Margus, ei. Jah, olen küll. See vastus on tõde. See ülestunnistus ei ole nüüd küll teab mis üllatus. Seda on ilmselt mõelnud nii mehed kui ka naised. Mis oleks olnud, kui oleks olnud ja nii. Üks esimene lihtsalt, ma mõtlen korra selle ema peale korraks. Kuidas Margus läks oma ema juurde ja ütles talle, et ema, et ma näen tõvetke saatesse ja tuleme kui kaasa, tule külaliseks. Ja kuidas nagu, ta räägib ära emale, et mis saatega on tegemist on ja siis mida ema mõtleb, et ma ei tea, minu esimene reaktsioon oleks ilmselt see, et kei poeg läheb tõe hetke saatesse, siis sealt ei saa mitte midagi head nagu tulla. No, et, aga ongi siin see, et ta ei teadnud. Äkki tuleb kurat, ma kahtlen. Samas ta reaktsioon oleks ma ikka teissugune. Ja et selles mõttes, et te ei saa lihtsalt lõpuks jälle mitte midagi head tulla, nagu ikka tõe hetke saatega, nagu me oleme aru saanud. Ja ei tule mitte kellelegi. Aga miks nad lähevad sinna? Easy money, no. Nii on ta easy, no. Kuni tuleb saate produtsent. No, bitch! Ütlesin, et seda raha sa ei saa. Kas sa oled teadlikult proovinud oma seksuaalset orientatsiooni muuta? Jah. See vastus on tõde. Kuidas sa seda tegid, et selles mõttes orientatsioon inimeses või inimese puhul, kas ühel hetkel lihtsalt tekib ja on ja tuleb sinuga? Või siis teine asja on see, kui sa püüad jõuga oma orientatsiooni muuta. Sa ütlesid, et sa oled seda teadlikult teinud. Jah, olen teadlikult. Kuidas moodi? Ja. No, ma lihtsalt mõtlesin, et ma hakkan. Et sa hakkad nüüd ühel päeval ärkest üles, sa peisid hambad puhtaks, et see nüüd ma hakkan orientatsiooni muutma. Jah, mis rumal tegelikult. Jäid tööle natuke hiljaks. Ja ma käin tööl siis, jah. Sa käin siis tööl? Siis ma ei ole enam nii naivne. See oli ikka väga... See oli mõttest noor olin. Kas sa oled valmis rääkima selle loo, et kui see mõte sul tekis, kuhu sa mõtlesid, et sa lähed edasi, mis sinus saab ja kuidas see mõte sul tekis? No ma lihtsalt mõtlesin, et ühelt poolt on nagu... Tegelikult kui väga aus ole, siis ma tegelikult arvasin, et äkki ma... meeldin teissugusena oma vanematele rohkem. Teissugusena, kuni sa olid seni olnud. Oota, ma ei saa nüüd aru. Et ta siis tahtis muuta seda orientatsiooni niimoodi, et ta teadis, et ta on nagu gei, onju. Ja ta tahtis nagu vastupidiseks muuta, või? Just... Ma arvan, jah, vastupidiseks. Et siis neid ongi, et emale meeldida ja kõik seda. Ja et ühiskonnas olla justkui siis tolereeritud, jah. Okei. Et ta oleks nagu, jah. Sa tajusid või tundsid, et sa ei meeldi oma vanematele? Ma tajusin, et neile meeldi see osa, jah. Ma arvan nii vähemalt. Ma keksid, jah. Aga ma tundsin, et, sisemused see on niimoodi. Ma küsiksin täpsustuses üle, et mida see vanematele meeldimise mõte nagu tähendas? Kas sa muutsid oma orientatsiooni selles mõttes, et vanematele meeldida, et sa vaatsid siis tüdrukuid või poisse? Et ma vaatsin tüdrukult vanematele meeldida. Et vanematele meeldida vaatasid sa tüdrukuid ja tegid seda vastu enda tahtmist? Jah. No, ma arvan, see Margus vaatas kogu selle stuudiole, niimoodi tegi tiiru peale selle tooliga. Homofoobid. Tüna, Andri!
No reaalselt vaata, kui seda vastas. Ta oli mingi, et siis nad nagu, et ta tahtis siis, kuidas mis ta ütles, orientatsiooni muutu siis tüdrukutele, või noh, ta tahtis keskenduda tüdrukutele, kuigi tegelikult ta tegi seda vastu tahtmist kogu stuudio mingi. Ei! No, oli, see oli küll, noh. Kui see ei ole nagu... Nüüd ma olen sugu nõus. Saab aru või? Ma nagu mõtlen seda siin praegu. Wow, bro. Aga reaalselt, nagu see naine praegu ainult, kes on oli vaid stuudios millegi pärast. See naine on mingi räme hype man, vaata. Ta on mingi hype man, ta on mingi ei. Ta lihtsalt bringib kõik maha lihtsalt. Margus, kas keegi sinu tuttavatest on lõpetanud sinuga suhtlemise, kui on välja tulnud, et oled homo? Ei ole. See vastus on tõde. Jaad sõbrad, Margus. Muidugi, ma olen sellega täiesti mõeldud. Küsimus number 14. Kas oled kunagi unistanud abielust teise mehega? Kõik vaatad ka, kas te kusite jälle selle studio reaktsiooni. Nii toore! Ja mõtled, kui nüüd sel, nagu 2021 teid... Sa oled kohe eos cancelled. Jah, olen küll. See vastus on tõde. Margus, kui see on olnud sinu unistus ja sa oled sellele mõelnud, siis kuidas see läinud oleks, kui Eestis oleks see täna seaduslik? Oleksid sa oma vanematele rõõmsalt teatanud, et homme kell 12 Kaarli kirikus? Ma ei pidanud sellist nagu... Registreerimist silmas. Sa pidasid abielu silmas sellel, et sa elaksid koos teise mehega. No, Hannes siin väga nagu... Homme kell 12. Tagasi ei hoidnud selle naljaga. Kaarli kirikus. Tema stands on selge. On sul mõni armas lemmikloom? On. Kes, mis? Kass. Kass? Jah. Isane või emane? Kastreeritud. Kastreeritud! Et ei läheks huvitama. Ma ei tea, ema tahtis. Mina oleks teinud see. Ja tegelikult, noh, tal on liige ajalu. Kas sinu ema ei olnud kassi maie võtmise poolt? No, tegelikult ma ei küsinudki arvamust, mis sa teinud aga juhu. Sa lihtsalt tõid kassi koju, see tähendab, lõhnab natukene selle järgi, et seal... Mul oli täpselt sama. Ma mäletan, mul ema on terve elu lihtsalt. Ma olen nagu tatis saadik. Ma olen, talai mams, palun võtame kassi aine. Ja ma veel arvasin niimoodi, et mams ütles mulle, et ei, et ei. Ei, ma pean sinu järgelt nii palju sitta koristama, vaata, kui ma veel igaval elasin, et aitab küll mulle, et veel kassi järgi või koore järgi aine. Ja siis ma olin nii, siis ma olin tatikas ka veel, siis mõtlesin, et siis ma reaalselt emale ütlesin seda, et kuule, aga ärme võtta siis musta kassi, võtame valge kassi. Siis ma arvasin, et siis on nagu vähem tema järgi koristamist. Ja siis ma mäletan, et mingi 2-3 aastat tagasi ma kolisin ära. Maamus on koodus mulle üks ja mõtlesin, et noh, et mis seal ikka, midagi kuidagi vaja tal ka nagu lõbustada. Lihtsalt võitsin kiisupaja, milli palun. Ja nüüd on reaas see, et ta varem on selline, et ta nagu, me ei tea, kass või nagu mingi tood. Vaata, nüüd on see, kassiks juba kotikite sees niimoodi ja uuga. Mina midagi mingi säru keera, mingi pardaki kokku keerin ja ta mingi selle milliga koos. No vaata, mis Andrei jälle tegi. Vaata, kui loll poeg mul on. Räägib kassile näed. Kus üles milli on ikkagi siin ju teinud küll ju. Seda presentsid siin minu kanalil ka. Ma ei tea. Ei tea, muidugi on. Ma näitan sulle kohe. Näitan. Kas ma panin piisavalt autotune'i? Võtke nuinju kass. Ilus, jah. Like for milline. Ossid pärs ja kassi, läksid sellega koju ja panid ema fakti, et nüüd on nii. Jah. Siis tuli ema köögist kääridega, ütles, teeme nii. Ei, arsti juures oli see, aga enne mul ei vaja veelda teda, et jätaks looma alles. Margus, nüüd tuleb üks niisugune küsimus, mille ausa vastuse puhul teenid sa 100 000 krooni. Mille sul viimati oli nii palju raha? Mis oli olnud, kas nii palju raha? Mitte kunagi. Panga arvel või käes, üldse. Sul pole kunagi nii palju raha olnud. Hannes on mingi sessi. Sul pole kunagi nii palju raha olnud. Kus see võimalik on? Mul on pangakontol sellised summas, see on väga palju. Kus üldse? 30. Minu... Mõtleb Hannes.
Kui sõnud minu arust, ma lugesin kuskil artiklit, et Hannes Võrno oli reaalselt seda tõehetke saadetid ainult raha pärast. Ma tahaksid teada nagu... Kui oli sõik artikkel, ma arvan, ta sõik päris korralikult selle. Hannes palju said, no? Seda keegi teab, siis meil teada, see oleks väga huvitav teada. Et kui Hannes ütleb, et ta teeb ainult raha pärast seda, yeah. Kui suur siis summa peab. Aga kui suures mõtle, inimene teeb ainult raha pärast seda saadet ja ta on ikka fucking OP saatejõud seal, nagu, see on siia vahe Hannes on nagu väga hea saatejõud. Et sellest siis mõtle, mis nagu ikkagi talent peab selle olema. Nagu. Kas sa oled kunagi tundnud, et sinu kass mõistab sind paremini kui sinu ema? Jah, see on õige. See vastus on tõde. Selles mõttes on lihtne, kass ju ei räägi sulle midagi vastu ja kass ei oma ühtega arvamust. Kurdad lihtsalt mure. Jah, kass kuulub ainult. Ema hakkab vastu meil. Ei, ema on oma arvamust, et juba ongi. Juba ongi keegi. Aga no, ei tea, ei ole üldse hea vastus emale. Väga hea vist. Aga sõike vamps, nagu... Mu kass saab ka paremini aru, kui saan. Hästi. Milles see põhjus võib olla, et ta niimoodi ütleb, et see kass temast tihti peale paremini aru saab kui sina, ema? See võib-olla tuleb sellest, et emad ei mõista vahest oma poegi ja nõuavad liiga palju. Emad ei mõista oma poegi ja nõuavad neilt liiga palju. Mm-hmm. Kassid mõistavad ja ei nõua neilt midagi peale pai. Muidugi. Arvad sa, et see nii ongi? Arvan küll, jah. Arvan küll. Saaksid selle 100 000 makstud kõik oma võlad? Enam vähem, jah. Margus, siis on minu tungiv soovitus sulle. Võta see 100 000, maksa ära kõik oma võlad ja ela rõõmsalt edasi. Ma tahaks teada, mis küsimus seal nagu, pärast on, ne, et sulle Hannes Võrno ütleb, et kuule, võta see raha välja. Saad aru sellest, kui saate juht ütleb sulle seda. Ja võibolla nagu see ka, et sa oled nagu kõik asjad juba nagu ära paljastanud, et oma homoteemad, oma võlateemad, sõpradega seal. Ja pere, asjad. Kasiino, sõltu. Ja, et mis on nagu veel tulla saab? Tahaks teada, aga ma ei tea, kas ta... Ma alati pärast seda, kui me nagu lõpetame need tõetki videod ära, ma alati pärast mõtlen, kurrad, mis need järgmised küsimused nagu oleks olnud? Mm. Nad võiks nagu pulli pärast kuidagi vastata. Või lihtsalt oleks siis kuskile nagu panna need küsimused, siis nad ei pea siis vastama, neil lihtsalt, et mis küsimused oleks tulnud. Mm-hmm. Aga samas, need, nagu me juba oleme õppinud, siis need küsimused ka ikkagi reedavad päris palju sellest elukesest. Täpselt. Võivad olla niisugused, mille puhul sinu paljastusi kuuldes ei ole põhjust karta midagi hullu ega räpast. Küll aga seda, et sa ei tea enam, kas sa saad oma sisemuses sellele vastamisega ausalt hakkama. Seepärast soovitan ma sul mõelda, mida teha. Kas võtad välja selle 100 000 krooni? Mida ema ütleb? Ja. Võta raha. Ja. Sõbrad, Andrus. Näed, et tasub edasi mängida, siis mängi. Jarko. Mina võtaks välja. Marko ütlevad, võta välja, 100 000 krooni. Margus, see ei ole väike raha. See on sinu jaoks raha, mis võib sind päästa. Pull out game strong. Hästi. Tee oma otsus, ole hea. Järgmises voorus on kolm küsimust. Järgmises voorus on kolm küsimust. Kolm rasket küsimust. Palun ära mine ahneks praegu, palun lihtsalt. Ma tahaks ka, et ikka võtaks siis nagu, et meil actually tuleb esimest korda saate võitja ka. Jah, see võiks tulla. Ja küll ma võtan välja raha. Võtad raha välja. Ma arvan, Margus, sa tegid praegu oma emale üle pika aja tõeliselt rõõmi. Ole hea, mine mende juurde. Mul on siinalt hea meel. Vaata, kus on teine vibe kohe. Tunne ikka lõpp reaalest, nagu mida on see, et me oleme siin lihtsalt mingi. Ei, reaalselt kogu aeg masendus peal, praegu nagu stuudio ka.
järsku elas on ju. Esimene võitja, see on 100 000 krooni. Okei. Aus. Okei. Aga täna siis sai selline väga huvitav tõed veel. No selles mõttes küsimused jällegi olid ju ikkagi suht teravad enne. Väga teravad, muidugi teravad. Teemad olid ka veel teravad. Ja kuidagi nagu see läbiv teema ikkagi on raha. Fantaasiad. Jah, fantaasiad. Ja mingil määral, kui see täpselt nagu orientatsioon ja mingisugune see seksi teema ja kõik see on nagu ikkagi samane. Ja need inimesed on suhteliselt sarnaste probleemidega. Võlgu üldiselt, laenavad. Sõltuuses, mingisugused, jah, mingid muud teemad. Aga ei, põnev, kui jällegi, kui te teate midagi, kuidas härra Margusel on läinud ja mis ta millegi ta praegu tegeleb, siis antke meile teada, me teeme teile selle recapi siis ilmselt järgmises videos. Mõtle, Robin, töönädal on läbi. Täna on laupäev. Reaalselt. Yeah. Ma olen lukke, tegelikult on hea fiilis. On küll, ma lihtsalt võibolla... Midagi shoutout, sa shoutout meie editorile, Maarjale, aga Instagrami... Mingi palun toetadagi tõdas. Ma panime teda kõikene rõvedalt huugamana. Minu arust on tippu naiga ka veel ikka. Ikka rõvedalt huugab, mõndin meile nüüd valmis, et selles mõttes öelge aitäh talle ka. Aga ma arvan, siin kohal võime lõpetada, nagu ikka, kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgmine videot maha emaaks. Ja ka seni, olge tublid, tšaubaka. Tšaubaka.